yine Aydos Ormanı'ndayız. Geçen gün Aydos Ormanı'ndayken arka çanta da takılıydı. Ve o çanta ağırlığını arkada hissettiriyor. O yüzden kendi kendime şunu dedim zaten. Hani bir daha gelirsem muhtemelen çantayı çıkartırım, bir de öyle denerim diye. Yani çantayı çıkarttım, motorun üzerine oturuşumla beraber zaten bir hakimiyeti değişti. Gidonun stabiliyeti arttı. Hani ben motoru ilk aldığım zaman gidonu bırakıyorum ve kendi kendine gidiyor düz bir şekilde. Ama çanta takınca motorun denge merkezi değişti. Her ne kadar arkanızda böyle bir alüminyum çanta taşımak güzel gözükse de böyle bir 2000'lerin adventure tarzı. Yani bir noktada boş ağırlık taşıyorsunuz aslında. Çantanın ağırlığı 8 kilo. Hatta 8,5-9 bile olabilir. Hani götürmem gereken şeyler var. Onun üzerine bir de boş bir kutu çanta var. Ki zaten içine ben çok da bir şey koymuyorum. Sırt çantamı koyuyordum. Şimdi neden sırtımda 8 kilo boş ağırlık taşıyayım? Yani şu an bu çanta olmadan araziye sürdüm. Çok dik bir ivme çıktım. Bir yandan ben düşünüyorum böyle acaba gidebilir miyim ama tırmanıyor yani, götürdü. Yani böyle bir araziye o çantayı sokmak hiçbir gerekçe yok. Ne yapacağım yani, arazide kaskı mı koyacağım? Bu motorun üzerinde duruyor. Gidonu asarsın. Bir şey yapar. İçim rahatlıyor. Bir tane küçük kilit taşı, onun içine bağla. Zaten o yani çantanın üzerindeki kilit ufacık. Telefonla bile vursan bir yerde belki kırılabilir. Çok küçük bir anahtarı var. Bu nerede işime yarayacak? Arazide işime yaramayacak. Uzun yol yapmak istesem o çanta çok taşımak isteyeceğim bir şey olacağını sanmıyorum açıkçası. Yani ne yapacağım? İçine kıyafetlerimi mi koyacağım? Yani 9 kiloluk çantaya kıyafet koyacağım 3 kilo. Yani kendi ağırlığından daha az bir şey taşıması için ağır bir şey götürüyorum yanımda sürekli. Buraya gelirken onu düşündüm bir yandan. İlk defa çantası kullandım. Ben motoru ilk aldım, trafiğe çıkarttığım anda eski motorumun Gusto'nun çantasını takmıştım. RMS marka. Plastik bir çanta, daha hafif. Ama çok zangır diyordu. Sonra bunu taktırdığım zaman böyle bir daha oturaklı geldi. Daha ağır, daha böyle bağlantı yerleri daha bir güzel yerine oturuyor. Tümseklerden geçince böyle bir çantanın kendisi sallanmıyor. Çünkü kilit mekanizması vidalı yani. Bayağı sıkarak oturtuyorsunuz motoru. O yüzden böyle bir kendi başına bir zangırdama olayı yok. Ama yani ne kadar ağır bir şey taşıdığımı zamanla unutmuşum meğersem ve bugün buraya gelirken onu fark ettim. Ama sonunda şuna varıyor. 200 cc'lik bir motor alüminyum çantayla iyi iş çıkartabiliyor mu? Hayır. Bence değil. Yani bu motor kafanıza attığında böyle araziye sağ solu sürebileceğiniz. Ben şahsım adına söylüyorum bunu. Üzerine yükleyip belki uzun yol yapmak isteyeceğim bir motor. Ve o motora 9 kiloluk bir boş yük fazla. Benim tecrübeme göre. Çanta nasıl? Çanta çok iyi. Çanta bayağı iyi. Yani o bağlantı yerleri birazcık hantal kalıyor. Pahalı markaların çok daha pratik kilit sistemleri var çantayı takıp çıkartmak için. Bunda öyle değil. Bunda birazcık iş gücü gerekiyor. Ama çanta harika. Yani o kapanışı, oturuşu, görüntüsü güzel yani. Hakikaten ciddi bir çanta olarak gösteriyor kendini. Fakat burada birazcık insan eğri oturup doğru konuşması gerekiyor. O çanta benim motor aldığım en mantıklı şeylerden birisi değil. Eğer siz kullanım amacı olarak benim bu saydıklarım dışında kendinize bir sebep bulabiliyorsanız doğru üründür sizin için. Ama kask, motosikletle beraber çantanın içinde değil kafanın üzerinde olması gereken bir şey olduğu için sadece ben kaskımı motoru kullanmadığımda koyacağım diye motoru kullanma tecrübemi de daha kötüleştirmemeliyim bence. Yani ben bu akşam eve gidip motorumu bıraktığım zaman en fazla evime kaskımı çıkartmış olacağım. Ama giderken daha hafif bir motorla gitmiş olacağım. Çantanın yanında gelen daha geniş tabloya ben az önce buraya gelirken sırt çantamı aldım. 2 tane ip, bir tane de kayışlar. Bu motorumun yan demirleri Dura-Ace motora yaptırmıştım. Tam istediğim gibi üzeri böyle demirli. Buraya tripodumu bağlıyorum. Çok ihtiyaç olmasa da benzin depomu koyabileceğim bir yer var şu an sol tarafta. Benzin deposu olmasa oraya gerekli olabilecek birkaç alet edevat koyabilirim. Ki bu alet edevatlar ağır şeyler oluyor. Alet çantam yanda, tripodum üstte, sırt çantam ya da kamera çantam arkada. Önde de bir tane çantam var. Ve daha ne? Yaptığım bir iki modifikasyon daha vardı. Onlardan bir tanesi de telefon tutucum. Telefon tutucum GPS koyma demirine bağlı bir kolu olan, ucunda da 4 tane yaylı kıskacı olan bir tutucu. Yanlardan çektiğiniz zaman açılıyor, telefonu koyuyorsunuz ve yaylar telefonu sıkıştırıyor oraya. Bu mekanizmanın yanlarda bir de plastik kayışları var. O telefonun etrafına geçirebilmeniz için ki güvenli bir şekilde tutsun. Önceki sabah bir de bütün tümsekten geçtikten sonra birden çıktı yerinden ve gidonun kucağına düştü. Sen normalde düz bir şekilde durur ve telefon arasından böyle kaçabiliyor. Benim yaptığım ise bu kıskaçları birazcık içe doğru bükmek oldu ki bu bükük kıskaçlarda onu rahat tutabilsin. O şekilde bir geliştirme yaptım ve buraya gelirken bir sıkıntı yaşamadım. Ama yine de arazide ben bunu riske atmayacağım ve depozito çantamın üzerine ek gelen bu tablet ya da harita koyma çantası var. Haritayı bir şekilde gösterir artık orada. Bayağı büyük bir göz. Şimdilik bu kadar. Birazcık sürüşün de keyfini çıkartacağım.
arka teker patinaj çekiyor aslında. Bayağı kayıyor. Şu son 1 saat içerisinde yaptığım şey X-Pulse'ı daha iyi özetleyemezdi herhalde. Yani uygun bir bütçeyle normalde evinizden işinize gidebileceğiniz bir motor, konsept olarak pratiklik, kıvraklık, yani trafik içerisinde kullanmaktan bahsediyorum. Böyle bir motoru alıp tepeleri sürebiliyorsunuz. Yani size sattığı şey bu. Benim ihtiyacım olan şey buydu çünkü. Beni olduğum yerden dışarı çıkartabilecek bir araç gerekiyordu. Sanırım doğru seçimi yapmışım. Aynen. Şu tepeye çıkacağım. Tam şuraya. Hatta birisi orada şu an ya. İster misiniz bir tane X-Pulse olsun? Yanından geçtikleri kim bilmiyorum ama az daha kafa kafaya çarptı. Of.
Madem motorumuz düştü, bunu bir fırsata çevirelim. Bakalım motorumuz sağa yattığı zaman yan çantamla beraber nerelere eziliyor onu bir görmüş oluruz. Elcik koruma işe yarıyor. Ayna zaten içeride kalıyor, sıkıntı yok. Baktığımız zaman ayak koyma pedalım ve fren pedalım içe doğru birazcık bükülmüş. Özellikle fren. O koruma dışı kalıyor. Yani her ne kadar yanda koruma demiri olsa da fren pedalı şu an toprağın içinde. Egzozun koruma demirine gelecek olursak da egzoz şu an tamamen içeride ve güvende. Şimdi bunu bu açıdan, yani o elcik korumanın yan tarafının korumalı olması gerçekten işe yarıyor. Yani şu plastik önemli değil bu. O yanda demir olmuş, içerideki magneti koruyor. Şimdi ben motoru bu halde kaldırırsam yokuş aşağı büyük ihtimalle benimle beraber gelmeye başlayacak. Benim yapmak istediğim şey bunu birazcık önünü çevirmek ki kaldırdığım zaman düz bir enlemde olsun. Tamamdır. Yeterli. Bu manevrayı hayatımda ilk defa deneyeceğim. Yan sefayı sadece bir küçük yamultmuş olabilirim. Büyük ihtimalle biraz yamuldu, evet, olması gerektiğinden daha aşağıda duruyor. Şu taşı kullanarak üzerine çevirdim ama olmadı. Şu anki amacım da olabildiğince şuradaki daha az taşlı patikayı kullanarak bir şekilde yukarı çıkabilmek. Aydos zirvesine ulaştık. Mirengi noktası. Yani motor eyvallah kendi kendine gidiyor da ama yoruyor ya. Şimdi yavaş yavaş dönmeye başlayacağım. Birazdan gideceğim yolu ilk kullandığımda altımda Yuki Gusto vardı. Gusto ile ben epey dik bir yokuş çıkmıştım. Motorum 97 cc'di. Kuvvetli değil. Ama toparlaması çok daha rahat oluyor. Bu motorda birazcık böyle bir yalpalamaya başladığınızda o hakimiyeti daha rahat kaybedebiliyorum. Motor büyüdükçe haliyle ağırlık da artıyor. Bununla birazcık zorlandım. Dengemi kaybettim bir iki yerde. Ama iyi kötü kaldırabildim. Bundan sonrasında zaten yokuş aşağı olacak ve yol da böyle hani dimdik yol değil de böyle biraz daha yatay, virajlı bir toprak yol olacak. O yüzden çok karanlık düşmeden onu yapmak istiyorum ki beraber görelim yolu. Tamamdır. Eşyalar hala yerinde olması gerektiği gibi. Hadi gidelim. Gariplik var ya. Yokmuş. En son gittiğim zaman dediğim gibi altında Yuki Gusto vardı ve tamamen hava karanlıktı. Yani şöyle söyleyeyim, burada
olduğunu, açık bir yer olduğunu ben görmüyordum. O kadar karanlığın içerisinde. Yani. Kendini aydınlatmıyordu zaten bütün farları. Ve aküsünde sıkıntı çıkardı, hiç kimse böyle led far da önermiyordu ona. O yüzden böyle bir karanlık serüvenler dizisi haline gelmişti orada gezmek. Abi, meğer güzel manzara varmış. Ve trafiğe çıktığımız an